weḥd-i. Acu n ça va, yeɛnaya-m, acu n ça va? Tura i d-uɣaleɣ si Tizi Wezzu. Yiwet lḥamu, aql-i uɣaleɣ-d am uɣerda yeɣlin ar les égouts. Acu ad d-aɣeɣ les affaires, qrib ad nuɣal ar la fac. Kulci yewweḍ ar igenni, a weltma, kulci ɣlay. Lɣisil 200 000. Zeɛma akken s 10 000, ay yewweḍ 50 000. Isem-is, le fond de teint liquide, 150. Tufiḍ-iyi-d ttxemmimeɣ, ciṭuḥ n 2 duru-yagi i sɛiɣ, ad tt-investiɣ deg ubɛaḍ n les projets. Deg-s ad d-awiɣ ameṣruf, deg-s ad ṣerrfeɣ akken bɣiɣ, axaṭer ur yi-d-keffun ara. Ilaq lqecc, ilaq ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lkiratin, ad xedmeɣ pédicure, manicure. Diplôme, la, la, ya Rebbi, acu n diplôme a Saɛdi? Mazal-ikem di nniya. Diplôme di tmurt-a, nekk ad ruḥeɣ ɣer la fac i wakken ad d-awiɣ l'homme. Wama diplôme, rniɣ-am-t, rwet. Tenna-yak diplôme. Lɛaca atan ffɣen-d uɣalen d imɣaren, nni xeddmen i yedma. Acu ara m-iniɣ, ad ttxemmimeɣ ɣef yiwen akk n projet, cukkeɣ ad iréussi. Nniɣ-as ad d-aɣeɣ cwiya les affaires scolaires, ad sen-ɛiwdeɣ lbiɛ. Win yebɣan local, win yebɣan importation. L'importation ad d-aɣeɣ akk wigi lɛali ciṭuḥ, ma d local amek ara xedmeɣ? Deg wasmi qqareɣ di primaire, ttejmaɛeɣ kullec, nekk ur ttḍeggireɣ ara. Sɛiɣ ɛeddan 1000 ikeryunen akk imecṭuḥen, sɛiɣ ciṭuḥ n lmibrat, sɛiɣ la gomme, les gommes, les gommes aṭas. Akka, nniɣ-as ad sen-ɛiwdeɣ lbiɛ. Bonne idée. Ini-yi-d kan i leɛnaya-m, lxucaybat akked lqurayṣat mazal sexdamen-ten di lakul? Ayaw, ayaw, istiluten, ikeryunen, ilagumen, ikurnayen. Ahaw, ahaw, ahaw. Ahaw, ahaw, iya, a madame, ɛeslama, ad taɣeḍ i warraw-im, ɛeddi a monsieur, ad taɣeḍ i warraw-ik. Win yuɣen dagi, mmi-s yeffeɣ-d d apilote, wayeḍ yeffeɣ-d d ajenyur. Ahaw, ahaw, istiluten, ikeryunen, iqraqra bikri. Leqraya lgelli, leqraya lgelli, ahaw. Merḥba yes-m. Anɛam. Axir a mademoiselle, i leɛnaya-m ttqellibeɣ la gomme lɛali lɛali, pour mon fils, yeqqar di l'école privée. Madame, c'est le choix, hein. Bon, nesɛa tagi 18 000. Tagi a madame si Ṭṭelyan i tt-id-wwiɣ. Akka, tagi 18 000. Tella tagi, pardon. Tella tagi 2500. Tagi a madame ɣeẓẓeɣ-tt akk asmi qqareɣ di primaire. Allah ɣayef, sɛiɣ les nerfs. Acuɣer i les avantages nesɛa la gomme-agi n 18 000? La gomme-agi a madame n 18 000, je te jure. Tagi tettfasi ula d ddnub. Ah, quand même a madame, skiddbeɣ fell-am. Ur ɣlayet ara pour rien a madame. Ayen txedmeḍ di ddunit-im am tfasiḍ. Txedmeḍ les problèmes i temɣart-im, txedmeḍ iḥeckuyen i tlwest-im, la gomme-agi, tout effacé. Ah oui, Allah ibarek, ihi ad tt-awiɣ pour mon fils. L'école privée. Nekkini ad awiɣ tin akken i tɣeẓẓaḍ akk akkenni. Tin n 2500. Awi-tt-id. Tismin, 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 tismin. Anɛam a madame, kemmini tagi 2500. Ha-tt-an a weltma, ha-tt-an. Siɛqayumt kan, siɛqayumt kan, s'il vous plaît. Rnu-yi akeryun HB. Yella a madame, yella. Ha-t-an a madame. Wagi ixeddem 18 000. Un crayon HB de haute qualité. Wagi a madame, yettdisini weḥd-s. Mi sen-d-yenna ccix, ارسم عصفور فوق الشجرة, ad s-yini ton fils, ad s-yini akka, akeryun-agi ɣef twerqet, ad s-yini disini-d عصفور فوق الشجرة, d acu ara m-iniɣ? Weḥd-s ay disini, mmi ma ad yeṭṭes neɣ ad yečč lumǧa. Ɣriɣ, ad s-d-ixdem le dessin, ad t-tgerḍ ar Picasso i t-id-ixemmen. Ad t-iḍegger Rebbi s lxir fell-as, yeɛfu yerḥem meskin. Merci. Rnu-yi-d une bonne Isem-ines HB, mon fils. Llant a madame pour ton fils. Ha, tesɛiḍ taftilt. 15000 i yiwet. Ad tawiḍ yiwet? Ha-tt-an a madame. Tagi tzemreḍ ad tt-tayeḍ même akeryun acu tettkeḥḥiyeḍ. Ad tt-tayeḍ s ccirnim. Tagi toute option, ah. Ha. Ad s-teṭṭayeḍ tamart-is i wergaz-im. Fiḥel ma iruḥ s akwafur. Yeɛni-yam a taqcict tabaḥant, rnu-yi astilu lɛali, lɛali, lɛali. Pour mon fils. Astilu lɛali yella a madame, yella. Ahan wagina ixeddem 35500. Wagi a madame, astilu-yagi, mi d-iḥḍer mmi-m ad ikteb, ton fils, mi d-iḥḍer ad ikteb liǧaba, ma ur iṣeḥḥa ara, ma ur tṣeḥḥa ara la réponse-nni, astilu-yagi akka ad t-yettdeggir ar deffir. Akka ad s-ijebbed afus-is i wakken ur yetteɣlaṭ ara. Mačči tagi ay idrimen. Ah, mademoiselle, efk-iyi-d astilu-nni local. Nekk mmi ḥac, Allah ibarek, ur yeḥwaǧ ara lḥaǧa lɛali. Sɛa di lmux. Local, yerbeḥ, yella wagi. Ixeddem 4000 kan a wetma, atan yenṣef. Sɛeddaɣ yes ciṭuḥ teswiɛt, atan awi timi ma tikemmi, ha.